tes bahasa Arab lu ya. Tes, lu tanya, gue jawab. Sekarang gue tanya, bahasa Arabnya burung. Bahasa Arabnya burung, toirun. Cil. Bahasa Arabnya burung diam. Burung diam bahasa Arabnya? Iya. Toirun tak kabur. Kalau bahasa Arab burung terbang. Toirun tak turun. Abang! Kadang-kadang ngomongnya, Abang kan udah sering lihat. Yang bener dong. Makanya orang makan nggak dikasih makan. Ya anak gua bilang apa tadi? Ya kan orang bini sendiri, emang bini orang boleh marah. Ya, tapi lu ngintip-ngintip begini kan? Ya kan emang sering bercanda. Coba, lu ngintip di mana? Bukan ngintip, Pak, emang nggak sengaja. Bohong, Babe. Abang sengaja. Ya, orang saya lagi duduk tadi gimana nggak tahu diri. Ini mak yang rapat makanya. Udah tahu anak ini laki lu. Lah kan bini sendiri, Pak. Kalau bini orang boleh bapak marah. Ya tapi kan ngeliatnya di depan bapaknya. Lah masa mau ngeliat bapaknya? Gue yang miara dia dari kecil belum pernah lihat, tau gak? Dia yang lihat sembarangan. Bukan gue loh. Ini kok nama lu ngebul? Hah? Kabul. Lu usah bikin malu, namanya Kabul ngebul. Baca yang bener. Oh lagunya Ebit, Pak. Yang mana? Mana? Kabul. Emang Kabul. Mana sih? Emang apa? Kabut, kabul. Kabul. Yang nongol dia dong. Kabut, bukan kabul. Ngapain mau? Lamar dia. Bini gue. Bini gue. Oh, nggak jadi cerai. Wah, Pak nih. Pak, Enak aja. Pak siapa Nyumpain. siapa masuk-masuk rumah? Ini siapa nih? Orang baru siapa lo? Siapa kamu? Itu Babe aku. Bapaknya. Bini gue. Apa sih? Itu mertua gue. Lu main Mertua, nomor. mertua anaknya. Lah ngapain? Apa urusannya lo? Bukan. Ini harus lapor dong, Peng. Lapor kemana? Ada tamu siapapun juga di sini, 1 kali 24 harus lapor. Berapa? Satu kali 24 berapa? Berapa? Satu kali berapa nih? Berapa? Ayo. Satunya ada 24. Hitung. Iya. Berapa itu? 1 kali 24 itu Tuh, Pak. Berapa? Berapa? 150. 150, 1 kali 24. Gua nggak perlu lapor, ini mertua gue. Ngapain gua lapor-lapor? Loh, kalau sampai ada pencuri, sampai dia dicuri orang, Biarin aja biar hilang. Bul, sini Bul. Dipikir lu nyangkain gue pencuri. Itu nuduh gue pencuri. Hah? Bukan kalau... Barusan lu ngomong. Nah kan, jadi urusan. Gue udah 3 episode diomelin. Nuduh pencuri. Tadi dari omongan coba dulang tadi. Oh, dulang. Masuk dari situ, masuk dari situ. Coba sini, masuk. Lapor, bilang kayak tadi, bilang. Komeng. Ayo, harus lapor. Sya. Tuh baju lo gue sobek. Ya. Ah, lu liwat lagi ah. Kenapa? Sinyal gue hilang kalau lu liwat. Ini sinyal gue nggak boleh diliwatin orang jelek, hilang. Emang lu ganteng? Ya, lihat dong. Aliando. Nggak pantas, Pi. Keluarga gue semua nama depannya Ali. Gue Aliando. Abang gue Ali juga. Ali apa? Ali Burik. Yang penting kan ada depannya. Lu rambut lu cukur di mana sih? Hah? Gimana? Bagaimana? Kurang wah, kayak kuntilanak laki lu. Rambut lu gini. Ah, orang tuh kalau pengen kelihatan muda, cukuran yang asik. Model begitu kayak eceng gondok. Barangan kalau ngomong ya. Aduh. Orang kayak gua dong begini kerja. Bini gua aja sekarang lagi kerja. Di mana? Dikirim. Ke negara mana? Negara abang yang paling tua. Negara abang yang paling tua. Iya. Negara apa? Bangladesh. Paling tua, Bangladesh. Bini gue juga jadi TKI. Tewake. I, Tewake. TKW. WKT. Oh, lu bini lu dikirim juga? Ah, ngomong sembarangan. Bini lu dikirim. Gua sembur kumis lu rontok, Pi. Gua rontok. Emang lu sangka kumis gua pusar bayi? Eh, dikirim kemana bini lu? Ke negara om gue. Negara om lu? Negara mana? Paman Sam. Kalau telepon-teleponan gitu suka pakai bahasa Arab dong. Ya dong, gua kan 9 tahun kan gua di Mesir biar model gini-gini. Wah, belajar bahasa Arab. Mandiin onta. Gua bahasa Arab di luar kepala, bahasa Arab. Oh, di luar kepala ya? Iya. Walaupun pala lu licin ya. Ya tuh. Itu kan di luar kepala. Sekarang gue tanya sama lo, kalau lo memang bisa komunikasi bahasa Arab. Ah. Gue tes bahasa Arab lo ya. Tes, lu tanya, gue jawab. Sekarang gue tanya, bahasa Arabnya burung. Bahasa Arabnya burung, toirun. Cil. Bahasa Arabnya burung diam. Burung diam bahasa Arabnya? Iya. Toirun tak kabur. Kalau bahasa Arab burung terbang. Toirun tak turun. Dari kecil. Toirun diam, toirun tak kabur. Burung terbang, toirun tak turun. Burung terbang tinggi banget. Apa tuh bahasa Arab? Toirun keder. Apaan tuh? Yang kerok datang. Bini lo berdua katanya jadi TKO ya? TKO. Dibilang orang kerja ke luar negeri. TKI. Oh, udah nggak jadi TKO lagi? Kagak. Emang tinju dia. Oh, di sono di luar ikut tinju? Kagak. TKI. Hah? Tenaga Kerja Indonesia TKI, bukan TKO. TKI. TKI. Nggak, biasanya kan kalau TK ada yang A, ada yang B. Ini kok udah nyampe I? Bukan TK yang sekolah. Oh, lu ladenin, Pi, lu ladenin sono. Emang dulu bini lo nggak sekolah? Aduh. Kalau, Au. Ini selama bini lu sono jarang dicukur. Oh, rambut lu jadi kedongdong. Gondrong. Siapa bini lu udah gondrong sono? Di Arab atau di Di Arab. Oh, bini lu orang Arab? Bukan. Kerjanya. La ilaha illallah. Kerjanya bini. Muhammad Rasulullah. Kerja berdua. Amin. Pernah tahlilan bubar gara-gara dia datang nih. Kerja berdua. Lain, bini dia lain. Di negara mana, bini gue di negara mana. Cuman sama-sama. Oh, pindah-pindah. Maksudnya, Enggak. kalau mbak bininya dia manggil, lu ke rumah bininya dia. Enggak begitu, enggak. Kok dia mau jalan berdua? Bini dia kerja di sono. Di mana Bini tuh? gue di tempat dia. Pi, Pi. Yuk pergi, yuk, Pi, yuk, yuk, yuk. Enggak. Males gue Pindah. dah. Siapa yang mau pindah ngikut-ngikut aja lu. Rumah maket apaan nih? Nggak dipaketin. Bukan nanti kalau maket, ini maket rumah. Contoh. Hmm? Contoh. Makanya lu tuh sekarang kerjaan lu apa, ha? Nggak kayak kita ya, Pi ya. Kenapa? Kita mah senang hidup kita, dapat kiriman duit, Percuma. buka usaha. Percuma. Percuma kenapa? Percuma aja tidur nggak ada yang nemenin. Sama gue.